Asei September tarik 6, Sunday kaluan 23 mei khou hei, Haipou ruina salou e. Maansei gaanv khatna sini kakhuay makmei mak ge. Kumna mi hei aniu le channamei kak khou ni pat nuh e. Kumna zaeng khou rui mi hei aniu phuamling khou ni pat nuh e. Kumna sei tuang gospel khou hei kadai swna heikummei tuang problem hei solve sw ngam puni cho twmei aniu khou tiilou e. Kumna zaeng khou rui aniu hei zaeng khou ruina meizakmei akhatni gaanv khatna khou sini sa tow makna bam khwang e. Kumna mi hei aniu khou pat bammei hei meic baihmei khou khat sini pat bam khou lak e twna ningna, aniu ramh khatna sini sw mak kumna aniu kumna ninglou khwan e. Mi kumna mei tu thei nkham khou problem hei daic khit khitna pat nuh e. Kumna mi hei gaanv khatna rui sini solve sw dat ngam makmei tuang phauh guanglouna aniu thow ruina ata support swlou puni cho twmei khou aniu sa kadai dat khang ning e. Kummei cho tiki hei mi tei sa kuak pala sa makna ranv khit khitna simei pat nuh e. Kumna zaeng khou rui aniu kadai swna mi pat bammei problem hei thow kakaipouc khou ni sa tow dat mak khe. Kumna kham khou aniu sa bammei tei kathei thangc nrauhna sa bam tipi zaeng khou rui kamei ning kasi dat nuh e. Heikumbi zaeng khou rui mi hei ning kakhan guang dat pui ganv khou khat sini reconcile sw nuh makmei, cham nuh dat makmei tuang phauh pat nuh e. Kumtina sei tuang gospel khou hei kaipouc ruina kachaeng tiilou e. Aniu kadai swna ntaw problem tii bammei pumc khou tei aniu kachu nina the. Kumla twna tabui zaeng khou rui heikummei pat bam tu cho twmei kakaipouc ta tei aniu confront swna ariu nina the. Heikummei ganv khou mi hei mpeyna kung pui tuang e. Hei zaeng khou rui aniu pumtan naina akhatni bauna mi hei tat gut ni tuang the. Kumna aniu rui nchumhna lungning nthanna lat samei ganv khou mi guay hei nthan pat dat nuh e. Kumna kamei rui kadai swna hei mi tei laalou e tu thei lunglaihmei gaymei tiguang dat nuh e. Hei zaeng khou rui hei mi taanv nimei hei kadai swna aniu lwmsi pui tuang makna, ping rauh pui tuang makna, mi hei taanv khang kage nai the. Kumna mi hei lungpuam kazauna sa nuh mak ge. Tiki katei hei nthiamna akhatni lunghlaic dat diu khang gay nimei tuang cham khou aniu ruina ariu nina the. Heikumbi zaeng khou rui hei mi taanv nimei hei kadai swna kamei ruina taanv bammei tei, kamei ruina sa bammei tei chumh mak ding e, kakhuay nai ding e twmei karana rui sini karana ta condemn sw datmei tuang lwn khou aniu ruina phungc guang ni tuang e. Kumna kamei ruina lunghlaicna, kamei lunghlaic e tu thei, hei mi tei aniu condition akhatni limit khat se makna taanv nuh e. Kum e tu thei, kamei ruina kadai swna hei mi guay tei lunghlaic datna khatni gaanhmei tuang kabiak khat zauc dat nuh e. Kumna zaeng khou rui aniu kadai swna meic rammei khou ni chamchuna thow ruina advice tii ngam puni cho twmei aniu nthan nina e. Kum khwan e tu thei, kamei kadai swna mi ta tei ariu ngam puni. Kumna aniu rui mi tei taanv ngam mak khwan e tu thei, nthuih mak khwan e tu thei, guang tang mak ge tu thei, kadai swna community khou tei aniu poulou dat nina the. Mi hei aniu taanv kaluai katup ngam mak ge. Kumna zaeng khou rui mi hei lunghlaic datmei, reconcile swmei, chamna datmei twmei guang kho tu thei, kaipouc ruina aniu khang kadai swna saloumei ti the. Nang ruina kat nimei tuang puatkat azuh nai khwan sini, hei mi tei chamna dat lana guang o twna samei tei aniu ningtow nina the. Kumna mi tei luai pui ganv khou aniu ruina lungchamhmei khatni chamnamei twmei tei guang ngam mak ge tu thei, Ravguangc baanv khou mpatlou ti tho twna kaipouc rui saloumei tei aniu taanv nina the. Kumna mi hei lungchamhmei khatni chamnamei twmei phungc guang dat nuh de. Kumbei zaeng khou rui ganeimei tei khatni gaymei khou phungc guang dat nuh e. Kummei zaeng khou rui sei tuang first reading khou ni salou e, kadai swna mi simei twmei tei hei aniu sa pat nina de, ndauh nina de, heikumna khou rui society khou hei kalai ngam guang khang de. Heikumna zaeng khou rui aniu Christian swmei khatni aniu leaders swmei kaguay ruina kadai swna mi tuang rit hei silina aniu rey rey nana bam nuh mak khe. Mi hei sa pat nina the, aniu ruina sa pui khou rui khatni ramh guay hei clear sw pui khou ruina khat sini lwmsi pui tuang mak nga phungc guang dat nuh e.